kan radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning. Po nang tagiraray ang simana sa pagikan sa tuyang padagos na panarig. Pagpasalamat. Perming dapat mahal na Diyos ang enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Happy fiesta po, Nuestra Señora de la Porteria. Ecstasy. Happy birthday, Mama Mary. Ecstasy. Septyembre 8, Lunes 2025. Programa na pong Tingugan Banwaan. Naglalaom na mag-iriba-iba man tabi kita sundo alas 10:30 udto. Igwaman lamang siguro dyaning mga taga-Legazpi lalo na sa sentro. Iman lain-lain pong barangay pasiring sa Albay District. Sundo dyan sa Daraga. And pagtaraning niya tong munisipios, isyudades. Ang Ligaw asin Tabaco dyan sa First District. Good morning sa Saindo. Nadadangog kita dyan sa paagi po kan sister station niya mo ang 106.9 WGB FM. Tingog kan banwaan po ini sa DCGB. Pati naman po ang mga nagdadarangog sa manlain-lain na parte kan Bicol na pinag-abot kan broadcast kan AM band kang DCGB. Imaging yung nasa luwas po kan Rehiyon 5. Kasabay ang bilog na tropa. Ako pan sa indong serbidor sa radyo. Si Pio Fernandez. Yung nag-arantabay man worldwide netwide. Hali po sa Republika kang Pilipinas, marhay na aga. Maray na aga kay Sir Benji Hile. Ano tabi, Sir Benji Hile? Benji Dapogi. Birthday dango niya ni Nea Josiah Clyde Bargancia sa Puting Daga. Yan, maray na aga tabi sa Saindo dyan sa gabos na mga taga Puting Daga. Nagbe-birthday ngunyan ang apo daan ni sino ba to? 9599. Birthday daan ni Nea Josiah Clyde Bergancia. Bragancia ba to o Bergancia? Sa Puting Daga. Maray na sa Barangay 18 yan diyan sa Puting Daga. Good morning sa Indo. Happy birthday. Tabi and yung pamilya Burilla and Marceliana, lalong-lalo da kay Agnes, Edwin, Dingdong, Jocelyn, Buda Jessica Marceliana, diyan sa Daraga Albay, hali kay Roger Burilla. Yan, maray na aga tabi sa Indo. Happy fiesta sa mga taga-Daraga. Nag-warning na Chief Tech Ramir si Tatanems. Dumanda atabi mangudto. Sa ina nga ni so Tatanems, dahil ko na namumustra sa imong kunyan dyan. Munting Palasyo. Digdi kita maagi sa may hampang kang United Institute
dispes malaog duman sa Eskenita, ihapot na sa naso. Tagulpi bagang sanga-sangad yan. Libong na ko kay to tatanim sa lugar mo. Happy Fiesta sa Indo dyan. Sa gabos na mga taga-daraga, Tatanems Flora, dumanda. Hilingon ta kung bakong masyadong pugawak ang uran, makalibre na lamang tabi Chief Tech Ramir, sinasabi ko. Naiba ka, Chief Tech Ramir. Sundo anong oras ang duty mo? Alas 11 ba? 11? May motor ka man baga, Chief. Pwede kitang magduman, nganing bakakwan. Kung bakong masyadong nagbabagrat, nag-ora na baga tabi ngon yan. Happy birthday mapalan. Tugang mo ini, Jen, yung SK Kagawad, pakiprint dito, yung SK Kagawad, birthday ngon yan, SK Chairman, MJ, tama ba yun? O JM, Balyaran, dyan sa Santo Domingo. Happy birthday tabi sa imo. Yan. Di diretso na tabi kita kan mga istorya ngunya na pagka aga programa na ining Tingogan Banwaan. Yan. Usabi ni Papa Jer, aram pala ni Papa Jer Sukun yan. Laking, tama man agad Papa Jer Bailon. Laking Sagbon. Si Papa Jer na Bailon. Good morning tabi sa imo. Happy listening tabi sa imo, Papa Jer Bailon. And kumusta sa bilog na familia? Sige, dakol kitang mga, wala pa bang standby Chief Tech Ramir? Takom igwa di ilaog ta tulos, kung dahi di oro istorya na kita tabi, digdi po sa Tingog kan Banwaan, mantang kamo dyan nagluluto na kan panguntuhan, nagura no ng kilo kan kunyan, sulada baga. Miabot naman sabi ni kunyan, may post si Kwan, si Jason Gomez Puyo de Segundo, yung haciendero, 700 da ang kilo kan ladaangon niya manapa noon. Sus Mariosep naman 700 na ang kilo da kan lada. Totoo ba to? Totoo ba yan? Nagulpi naman. What's happening tabi? Ang lada yan baga. Nabubuhay sa naman baga tabi yan maski sa masitera. Pag diskarte sa naman tabi kita. No? Bueno, uni po, andali, ito bang kuan? Yung Triskelion palan, 1968, para antabay taman yan, mga miyembros kan Triskelion. Ining sino ba to? 2588, ang apat na number niyang udyan. Tabi, 2588. Maray na aga tabi. Igwang ipinag-release yung Blue Ribbon Committee kan Senado mga kontraktor na napag-araman ninda na igwaning ghost project. Yan. Siyam ini na mga kontraktor na nakakontrata milyones na kantidad nin ghost projects. Kadaklan ka ini flood control. This was released ining weekend kang Senate Blue Ribbon Committee nag-circular tabi sa kunyan sa social media, and baka lamang makonfirmar ini ni Senate Blue Ribbon Chairman Senador Abogado Rodante Marcoleta. Ang nangaranan ni solamente siyam ini basado sa nag-circular na iyan na informasyones hali sa Senate Blue Ribbon Committee, and ito man ang mga inputs na ipigpaluwas ni Senador Panfilo Lacson.
We have to hear yet officially digdi kung taigwayatanin hearing pangunyan pandua. I don't know kung ngunyan ito sa schedule na aldaw sa Blue Ribbon Committee manungo digdi sa yan nga ning mga flood control projects. Nagkangararan digdi so nagserkular rin among others ining Silver Wolves Construction Corporation 15 proyekto. 15 iyan. Pagkatapos Wawaw Builders, St. Timothy plus St. Matthew, 4. Unimax Steel, 4. MJ Samidan, 3. Jagon Build Construction Corporation, 3. SYMS Construction Trading, 3. M3 Construct Corporation, 3. Buda Darcy and Anna Builders Trading, 3. Nagluwas naman ini kasubagong maagahon o kaya maging kang kunyan kan Sunday early morning sa mainstream media duman po sa Metro Manila while nakamonitor kita agang-aga Domingo. Ining the same pinag-report man ni sa sarong istasyoning radio duman sa Metro Manila. The same ining data na ipinagpaluwas tabi. So never was there a mention itong supigwa para initan baga ni Toby Chiangco, Congressman Toby Chiangco na Sunwest Budahay Tone Construction. Sa diri ini ni dating congressman o kaya ni dating appropriations chair Congressman Zaldico. Never was there a mention. Tamay mga nagbabalbalan bagangon yan tabi si Congressman Toby Chiangco may mga ipinaluwas na istorya na nagkaigwa maning budget insertions durante kan panahon ka ito sa pamamayo ni Congressman Saldico kan siya pang sa appropriations. Ngunyan, nagluwas man, may mga nagluwas man na informasyon na igwaman pala ning milyones na kantidad na inalukar man apabor duman sa distrito ni Congressman Toby Chiangco which favored select contractors. Tabi, bunil tadahan man baga si kunyan, si Congressman Toby Chiangco, millions man tabi. Yung mga insertions durante kan 2025 itong budget for fiscal year 2024 to 2025. Iyon na nga ini na pigagamit ngunya na pondo. Tang pigdideliverar na baga ngunya na budget is 2025-2026 fiscal year. 2026 o 2027 fiscal year. Yan po, bunil tadahan man si Toby na Chiangco and may mga nakahurong kita dyan na sources man from within in itong Congress, House of Representatives, may nagbubutwang informasyon na kaya naging araw da kay ni si Congressman Toby Chiangco because allegedly he was not given the favor na matauan nin tsansa na kaputan ang sarong influential committee, ang pinagasabi yung Committee on Appropriations. Kaya pala halawig ang kayat kan giti-giti kay ni Congressman Toby Chiangco. Tayo man ang so aligasyon na kanday na tawan ning araw ka na komite uto na inula na ni Congressman Toby Chiangco ito palan igwaman ning ibibultada sa iya. Makonselo baya pagparahiling-hilingon an puda pagsubaybayan an mga inadi. So pigo para inita na Hayton Buda Sunwest o dai man dumanangaranan initialmente sa ipinaluwas man ako niya na listahan po kan Blue Ribbon Committee na igwanin mga ghost project. Aram mo Chief Tech Ramir, may nakahurong kitang sarong kontraktor.
Saro gayud ito o duwa over the weekend. Ang kumpalantabi, Chief Tech Ramir, duman sa iyan na mga kontraktor naan, ang sabi ka nakahurunta, pag ika ngay nag-ghost project, sukdulan na ngayon papapiyo. Kumbaga, dai nang talagang makagirabo naan. Dai mingaya kaya ang araw ka na. Gun mo, makontrata ka, makuha ka ning fundukan gobyerno, millions of it, pagkatapos dai mo man i-implementar, dai man nga ning proyekto, plus ngayang 100% pure na kademonyohan talaga. Yung baga Chief Tech Ramir, sa dai na talaga ngayon ko. So nakakahuruntang ko niyan mga kontraktor. Dai ngaya talaga ang mapupwede. Ang medyo makamurumundo man ngayata sa nangyayaring ini na mainit na istorya sa Republika kang Pilipinas, gabos ngaya kami mga kontraktor, either itong susadyosan ngaya or sukan, dai maning kasalan, rabos na ngaya kami, raot na ang imahen. Bata sukan na nakahurunta kaso nakaaging bangi, sabi, baski ngani ngayon so nagkaperang taga DPWH Chief Tech Ramir. Halimbawa, bagagay maluwas, na naka-uniforme bagasinda. Iuruba na dang uniforme ka nagkapira, kung mabakal ngayong panira, o ani ba ngayong haling opisina, baga mauli na, paminsan mahapit sa kung anong kaong-kaunan, o ma-unwind, iyali na dang ang uniform na iyon na nga niyan, daramay gabos sa kasusupgan. Kaya sabi na nga ni, daiman pag-ubuson. Yan tabi kaya lang, kita bagang mga Pinoy, pera de los ubos, we are quick to jump into conclusion. Sa totoo lang tabi we are quick to jump into conclusions na aning mga, ito bagang supinangaranan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na top 15 na mga contractors na nakakuaning billions of amount of flood control projects. Bako nganing flood control lang, basta mga proyekto, does not necessarily mean na guilty na sinda. Being in the list, dumampo sa ipinaluas ni Presidente Bongbong Marcos, does not necessarily mean na guilty na sinda. Kita man tabi na mga kitang mga Pilipino, we should be very, very discerning. Magkunyang kita, hinay-hinay, tanganing ang sa tuyang pagdesisyon, ang sa tuyang konklusyon, will be based on empirical data. Bako itong darasan na kan emotion, but we should, magkunya kita sa mga baretang nahihiling ta, lalong-lalo na po dyan sa social media, magi kitang analytical. Takadakul dyan ng spin sa kunyan sa social media. Dai mo na masabutan who is telling the truth and who is telling and itong nagpopropagar ng adulterated and diluted information. Magi kitang matali, magi kitang mapagpanuri, kumbaga sabi sa Tagalog, tanganing dai kita madara sa sala na konklusyon. Natatapig tataramta ini. Tatibaan, makaarog kita sa sosyudad naan magkukunyan ang magrerinar anarkiya. Because ang sa tuyang desisyon is based on emotions, not based on empirical and relative data na igwa po ni nagakanigong legal backing. Yan, tabi. Pagmasala kita dyan, ang luwas ka ang anarkiya, kahirak man sa mga madadamay na daiman ning kunyan. Daiman baga ning ning pagkakasala. Arog sa ngunyan tabi. Magapot ka dyan ning mga taga DPWH, Pera de los Ubos. Igwa dyan talaga ning medyo kunyan na nasusupog-supog na, tagabos baga, tinted na with corruption. Gabos na, rinadas na. So, yun na nga we should be very discerning. Tahilingon mo. Ang kaipuhan tadigdi,
Arog ka itong so nangyari baga Chief Tech Rammer, itong so sarong district engineer na ipina-entrap tanag susuhol sa sarong kongresista. Iyan ang dapat niya tong kunyan na kumbaga arugon. Kung igwa na ni nakakanigong makusog na evidensyas based on facts, ipa-arrestar na o kasuhan. Tabi saro pa na ehemplo na natanganing ma-root out kumbaga matarget talaga ng God. So mga invuelto na lagar to igwa ni nakakanigong ebidensya. Igwa pa ning saro. So dinisbis bagat Chief Tech Ramir na saro man na district engineer. Igwa ng sarong district engineer na ipina-arrestar na entrap dahil sa suhol. Por sobre po sa mga projects na yan. So ipina-arrestar baga ni Congressman Leviste. Aki ini ni Senador Loren Legarda Leviste, congressman o igwang na-arrestar na district engineer. Arog kaan ang mga dapat niya to kung talagang susunodon niya to ang proseso, ihanda ang mga dokumentos. Kung igwa talagang nagkakanigong evidensyas, we go to the process na tanganing mapanimbag na tabi yan. Susog sa lay. Bako itong sumapanimbag sinda, susog sa sa public opinion. Takahirap man itong mga sadyusan talaga na day maning ginibo na dadamay. Sarong district engineer na po sa nadali. Ikadua, saro naman na district engineer. Si district engineer, ngaran, Henry, tama ba? Alcantara? Tama ba yun? Tama ba, Jen? Alcantara ba yun? Yung tinangkas na ni Secretary Vince Dizon. Tatalagang na patunayan ninda administratively na ito nga ni tiwali. Por dahil man sa mga ghost projects na iyan. Tama ba yun? Henry Alcantara ba yun? So tama dyan. Ang relo, gura no so kantidad kito, relos pa sana. Pagkatapos nagkukunya, nagsusugal sa kasino, suki da sa mga kasino, harani duman sa indang opisina sa rehiyon ninda. Iyan ang sinasabi natin. Kung igwa talaga ni nakakanigong mga evidensyas, enough of this public trial. Papanimbago na tabi. And dai kita mag-resort duman sa arog na so nangyayari baga sa Indonesia. Bata dyan baga sa Facebook. Sa Indonesia nahihiling tana so nangyari na anarkiya na. Ang issue duman sa Indonesia, gari nakakapareho maning dakulang porsyon digdi sa Pilipinas. Ano po ito? So mga miyembros kan gabinete kan Indonesia, ang sweldo ninda palabaw. Millions and millions ang sweldo plus mga allowances. Napuno duman so mga taga-Indonesia. Ta kami nga yatios kamo nga yan naglalangoy sa pirak, naglalangoy sa influensya gabos. Show off sinda may mga auto gabos palasyos, mga mansyones. Yan. Nagrarally baga duman, anarkiya na baga, linusob kan mga rallyistas, suharong kan mga nagkakapira duman na kongresistas, sinaralakat ito. Maray nga nito nakadulag sa mga yaon duman, ang sulamenting inabutan, sa mga gamit ng mga mamahalon, rinansak ito. Pinagbandalay, sinurulo, suharong, gabos tabi na mga importanteng gamit. Anarkiya nga ni lawlessness day nakang rule of law. Ungunyan baga pigaarog man ito duman sa Manila, maray nga nito nako-contain. Linusob man baga sa mga harungkan familia Diskaya. Tabi harungkan familia Diskaya. Linusob man. So habo tabag kaya arog kayo ng line of discussion not to protect someone else but to protect the general peace and to guide us all na sa satuyang pagsakay sa mga pangyayaring ini sa Pilipinas involving ining mainit na issue kan mga contractors, mga ghost projects, dai kita madara duman sa desisyon na sala based on high and inflamed
political and emotional decision. Tabi. Ang sarong maray na nangyari. Itong sa pina-entrap nga ni. May kaso na ngun yan. Igwang tinangkas na di. Por dahil sa mga gross project. Sabi nga ni kan mga yan na nakakahuruntang kontraktor na tultulman. Ngaya piyo, yan na gross project talagang sa dain ng konsyensya. You can just imagine nga yan na makubra ka ng milyones na kantidad. So, kwarta kan tao, pinagalan ngaya kan tao, pinagalan kan ordinaryong parapadyak. Nagbayad ngaya ning buwis. Parapadyak, nagbayad ning buwis. Pagbakal niya ning tinapay, pagbakal ning bulong, pagbakal ning asukar, ning bagas, parte ngaya kan presyo kan binakal kan parapadyak, igwa dumaning pigakaltas na buwis. Tapos ngaya hahabason sa nakang ghost project na ayan, kontraktor na igong ghost project, iyan ngayon talagang sa dain ng konsyensya. Kami ngayon mga kontraktor, sabi kaso nakaaging banggi, kami talaga, kontraktor, siyempre, negosyo ngaya yan. Sa negosyo ngaya talaga, kaipuhan mo man magpatubo. Negosyo nga ni baga ngaya yan. Kundi, supatubo, na tama sa naman ngaya. Negosyo nga ni, kaya nga ni pinakontrata, nagkuhan ngayon kami sa negosyong ini na kontraktor, sisay man ngayang negosyo ang mapalugi. Garo man sa natindahan baga. Tindahan, naturalmente, nagbugtak ka ng negosyong tindahan, mapatubo ka man. Yan, madiskarte ka man, so patubo man na tama sana. Ngunyan ini ng kuan. Ining may mga gross project ngaya, iyan ang talagang sa daing konsensya. Bako kumpadring Noel Manalo, Your Honor, please, maray na aga. Maray na aga. Maray man na kinapik man, sabi pa rin. Simple man siya. Yung mga pigpupuros kang mga nepo babies na pigataran. Takulon dyan, pag pigiling mo puron pigkukondem sindaga, boss. Ang point of view doon, arang kain ko pa rin. Iyan definitely, dahil pa man na nasa limelight kang negosyo, nailing ninda so kasiramang ang buhay. Nailing na kaya kang magurang ninda. Ang problema duman, kitsa kitang mga mindset kang tao, kung kura pang magurang, kura pang alaki. Pag inununon, actually, na-realize, naranasan ko ang tabi pa rin. Kasi may sarong post duman, dahil ako mapangaran. So basic thinking mo baga na tayo mo pag-condemn kasi day pa manaharam ka na taong day pa man ay inubos. Iyan. Ikinondem lang ka na kumplos. Kombinado na. Correct. Balikan tayo ng mga kontraktor. Negosyo baga yan. Alangan magpalugi ka. Tama. Ang point of view na duman, nagiging corrupt kasi suyaw naman sa itaas mo. Basa mo, may pangaran na. Yan sana pinaka-problema kaan. So mga saradit, siyempre, walang maginibo. Naku. Maski pag-ura nung puros-pugos mo kaan, kung gusto mo sa project, nahiling mo man na may kita man, kaya lang, pag-abot na duman sa itaas, tataraman ka, hindi paranggang kita pa rin. Tataraman ka, may pangaranan, may apelido pa. Dumana ang diferensya. Minapo. Kung ika ngaya kontraktor na dakulaw na kaya mo magtao, ika makakakuha. Idumana nagkuhan sa cycle. Diba? Mga pigbibilog pa sa project, yaong ka, sige, tawan ka na 40%. Sa kuyanan, ika man naman sa taas, na nakakontrata ka sa iya, ibababa mo, mataram ka na. Yan. Alokado na. Diba? Ang point of view naman, siyang may kasalan, kung kontraktor, o sa nag-ipa-implement kang kontrata. That remains to be seen. Tasabi ta na nga ni Ibagango niyan, kumpadre. Kung igwa talagang mga evidences na makusog, kasuhan na. Correct. Tanganing mapanimbaga na pareho ka itong engineer na Henry Alcantara, district engineer. Alcantara. Buda itong saro pang si Kalalo ba yun? Kalalo? May sarupang taga Cebu. Igwa pag taga Cebu. Hindi ba kayo ito sa primero naman kayo nagsiwalat yan ka, boss? Kasi pigapot siya, single contractor ka, entrepreneur ka, single proprietorship ka,
may 40 billion ka. Yan. Oho. Sige kan makapuro. Kinasuhan na, tanganing mapanimbag na, susog sa lay, bako na mapanimbag sa public opinion. Correct. Dapat ko tayo naman, basically, dumampa sa nao, kung kita bagao, ito pa nangyayari. Ngunyan lang talaga binulgar. Yes, oho. Ang pagbabi naman, sige, napul na hindi. Sikat na nindo, tayo na yan. Yes. Typical ba noon, siya madalaganan dyan, come what may. Yes, oho. Ita? O di kumpadre baga may iba'y nakakahor na kung mga tultul man na taga DPWH nga papapiyo. Ang uniforme mi nga yan, nasupog na kayo paminsan nga pag naka-uniforme sa luwas, iuba mi nga, misali na kayo pag mauli na ni uniforme. Kung naman ako mga barkada dyan pare, tultul mi na trabaho, kaya lang ang point of view man, pag uminabot sa puntong arugan, natatawang ka. No choice ka. Humagad ka sa day, may maabot. No, correct. Ay, Really na diyan tabi pa diyan sa sitwasyon. Ako, paranggang kita, medyo nakuyan ako na, kumbaga na trigger ako kung pagpud sa imo. May lalaugan ako diyan. Di nag-letter of intent. Anong tinaram sa ko? May pangaran na nga yan? Titulado na. Ababaon man siya na nga, tayo man siya ng kaya mi. Gano'n mo iyan. Tayo man siya na ang kuyenta duman na sa senaryo, dahil tapagparbarasulo niya na congressman, dahil tapagparbarasulo ko, dumagit sa punto, kung siya may nagpuon ka. So cycle, so sistema, endemic ng sistema. Yan. Paano man magbunga mga kunday ugat? Yan, di sige kumpadre. Okay, salamat. Nakautang na kita ang gulpi kay Chief Tekramer, ugon mo, nakabulo-bilo man kita ng dito. So yun na nga ni Tabi, sa tuya man, on our part Tabi, let us be very discerning, ha? Kwanta, masidanta, ang dalagan kan istorya, and magikitang analytical Tabi, dahil nga na, itong ipinalos bagak na lista kan Senate Blue Ribbon Committee, siya man sa napalan itong may mga ghost project. Ito baga dinuruman nga ni Secretary Vince Dizon na talagang sabi nga niya, kahayo pa na. Sa totoo lang, sabi ko sa nakahuruntang mga kontraktor man, kahayo pa na ngayon papapiyo. Gun mo ngayon makuha ang kaning milyones na kantidad, pinagkuha ng kantawo, sakita nga pigsakripisyo na makabayad ng buwis. Tapos, makuha ang kasunan araw ka na ghost project. Ay, nako. Ang problema nga, papapiyo ta, rabos na nga kami. Gabos na nga kami, kalaligot na kung kalaligot. Oras Pilipinas, ibuelo mo man ang Tabi Chief Tekramer, nakurupto ta ka naman sa oras, inabasan ta kang oras. Alas 9:43. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex.
Pambatang Lagundi Plamex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Igwa mandigding nagpaabot kan sa indang reaksyones. Hopefully, raon pa po kamo na mga nagpaabot manin reaksyon sa satuyang tema. Sabi ni Sir Ray Babaza, gabos na government agency may tinge of corruption sa DPWH ang pinakamalupit. Haloy naan. Ngayon lang tinawan ki political will na talagang ma-eradicate. Yan. Sabi man ni Sir Ray, ang satuyang amigo. Sabi naman ni 9456 eto ba? Na-correct sandali itong saro inubos man ninyo. Majority of the lawmakers are corrupt. This is the reason why so many wants to be lawmakers because that is where the money is. Kung gurang ka sa mundo, mahiling mo kung gurano kabulok ang kongreso ngunyan kaysa kaito. Nakorektahan tasala kan sa revolusyon. Say nagpuon ng korupsyon na naman. Si Isay ang presidente kang Zaiti Idil. Hello Garcia ang pork barrel. Dakol pa ini na mga kaninda. Ay sus Marios. Talagang radas na so mga nagsanga-sanga na sumadlain-lain na kunyan. Akusasyon. Pag nagbabasa ako ng comments sa social media, natatawa na lang, basta na lang minapugawak. Akala nila sa sarili nila, napakalinis kang pagkatao. Yan, sabi man kan sa tuyang sarong listener from Triskelion. 6295. Pero na po ang utang kang Pilipinas. Ang utang kang Pilipinas, sige talaga ning dagdag. Nag-i-interest, kamo man daw. Diyan la ugaring sa mga bareta. Pag-una din yan, so nagpapara-interest ang taon-taon mga utang niya to sa manlain-lain na international financial institution. Nag-interest po yan tabi. And ang sarong good thing kaan, hilingon nindo ha, ang nahiling na niya to so utang. Grabe naman yung utang. Halang kauna nga utang kang Pilipinas. Hilingan na nga, computon mo nga ya. Ang utang kang Pilipinas, bilyones dollares na nga ya. Hali sa mga bangko na nagpapautang internasyonal. Kaya kita ngayon mga Pilipino, igwa na ning utang na arog kainin kada saro.
Yan. Ngunyan, totoo ang utang halangkaw because of the interest. And uni pa, kaya kita napapautang kan arog kaayan because nahihiling kan international financial companies na igwang kapabilidad sa Pilipinas na magbayad. Nahihiling nila na igwa kita ning sound financial credit line, kumbaga. Maray ang dalagan kan ekonomiya, kaya napapautang kita nin arog na kan kahalangkaw. Taan mga para pautang, lalo na ining mga international financial institution, mga economic wizards ang mga an. Kung nahihiling na ansarong gobyerno, ansarong nasyon, daiman po nin kapabilidad na ang ekonomiya ninda, dai ikagaranti ang pagbayad, daan mapautang. No, so the good thing of it, ang nahilang talagpa, is the bad side. The good thing of it is, igwa kita ning international financial credit standing na makusog. Gusto sabi na kinumiya ta makusog, kaya nag-niniwala ining mga financial institutions na ining international na igwa kitang kapabilidad magbayad, kaya arukan an ititaong kumpiyansa na mapautang kita kan, mga arukan na kantidad. That's the good thing of it, tabi na nakukunyan lang nabababawan kang negativity sa positivity. Yan. Sige. Istorya kita sa luwas. Nasa linya si kumpadre ng Alarmario Padingal. What's happening, man? Good morning. Morning, Padid. Dakol ang nakaka-appreciate mo niyan sa pigigibo ni Congressman Kaloy Loria na siya ang maging mediator na matapos na ang iriwal politika digdi sa Albay, entre kan Campo Rosal asin kampo ni Congressman Saldico Kanago Bicol. Sa interview baga ni Pading Jimmy, Chief Jimmy, sabi ni Congressman Kaloy, di ginaman ang kapi-kapi ninda and Congressman Attorney Pido Garbin Jr. At sinipapang opisyalis kan ako Bicol na pigoronan ang mga isyu politikal asin mga planong development digdi sa Albay asin ang saro sa importanteng pigoronan ninda ang posibilidad na maayos na ang iriwal politika digdi sa Albay. Iyo ta nagsasaranga-sangana kung ano-ano na sa nabaga. It's getting out of nowhere na. Tama tabi Padit. Yan ang nakagaulang mo niyan. Kung nga garibaga tagpod sa digdi ang nangyayari na sigan iriwal tagkod na nagiging irarom na lugod ang lugad politika entre ka na ambos lados. Eta na nga ni. Ang nagugulping iriwal mas na ining sa Facebook. Tama. Lalo ang Facebook. Lalo Facebook. Grabe ang ibong-ibong ang imbes magkalma. Nagagatong ang iba. Nauto nga ni, sabi ni Kong Kaloy na Lorecan, 2nd Congressional District Office, nagkakapingaya kami duman sa Kongreso kung sa'y naghuron-huron na ang pig-urulayan mine, matapos na ini. Iyo na nga ni. Ugari ko niyan si Congressman Santibaga, ay problema pa sa sayang health, yaon pa naman sa abroad. Kaya sana ayos naman, makakay na. Tanganin na magtayong pwedeng intensyonan ni kan iba, lalo na ni Congressman Kaloy Loria, na matapos na iriwal. Dumad baga sa entrevista ni Chief Jimmy, ni kumpadre, sabi nga ni baga ni Congressman Kaloy, ito ngayon nag-apod sa kuman si Congressman Saldin na ngayon, igingay ka matapos-tapos na ngayon ini, mag-urunay. Yung baga sabi ni Congressman Kaloy. Ayaw man ang willing ni, sabi niya baga, si Governor Noel Rosal, willing man, ang mga Governor Rosal. Sabi baga ni Kaloy, na mamatian ko man ngayon ang nangyayari ko niya sa mag-aguman na Rosal. Kumbaga nahihiling niya ang sistema, so tama man kan iwal politika. Sabi man baga ni Kaloy, kauron ko na si Congressman Garbin.
Oh. Oho. Yeah. Kaya ko niyan, uling-dingan pa din sa City Hall, takon akong nakakaistorya mo ng mga dating yaon man sa kampo ni dating Mayor Noel Rosal, magayon nga yan, siring kaya ang mangyari. Iyo. Mangyari man yan na intentional ni Congressman Caloy. Iyo. Nakaning, ang tundag ka yan, positibo, lalo na sa Legazpi City. Iyo, hilingon mo baga hilingon mo ha. Kanya-kanya bagang darakulang politiko ko niyan, may mga pwesto na sa Albay. Dahil na ning dakul hilingon mo. Kapitolyo yaon sa mga Rosal. City Hall yaon sa Mayor Isam. Kongreso kuan so, yaon naman sa Kaloy, yaon naman sa Saldi, yaon naman sa Pido. First District yaon sa Congressman Crisel. Third District yaon sa Congressman Salceda. Ayaon man diyan sa ligaw man si Mayor Nando. Gabos magasindan nakakuha na. So there's nothing more na dapat pagpara piringkian pa. Bako? Correct. Yun ang ganda tabi pa di. Ang dalagan kan restorya mo mandigdi mo niya sa City Hall. Karapikapi mga midigdi. Iyo. Na sana matapos na yan ang tundag ka natural, positibo sa Albay, positibo sa Legazpi City, makaskas ang pulos, kan mga proyekto, mga biyaya, na papakinabangan, kan makasibang nakita sa mga puturong generasyon. Araw mo niya, so ibalong baga, nakulao na bagay sa turismo, sana doro-diretso na ngayon dahil magpara korontra, basta tayo kakarahay sa development kan siyudad, kan Albay, magkasararo ni mga politikong ini. Ang sabi baga ni Kaloy, ang sarong importante ngayong pinagbibuild mi is yung sincerity kan gabos na inbulto na pinagbibuild up binangay ngunyan bakong yung sabi ni Congressman Kaloy duman sa entrevista padingal na putol. Sa totoo lang, for so long a time, iniikon ko sa inyo, nakakahurong ko mga paminsan yun si Congressman Kaloy. Di pa ka ito, kanday pa nagkakandidato. Yung pitataram niya na ngayon papapiyo, kung igo ko taan ng paagi na, dahil na ngayon rival politika na kung ano. Kapos man mga may mga kanudian. Pero kung igo ngaya ako, kunyan man, igo man ngaya ako, in my own limited capacity, and kunyan, congressman na siya, yun na at least napupo na ang arog kaining sitwasyon mantang naputol si Compadre Al si Chief Jimmy on ilaw ta mautang makurop tungo na kuning oras ay mo pading tabi tata Chief Tech naman nakabalik si Pading Al go ahead. Okay, So, anyway, mas po yun na i-connect naman ni Chief Jimmy. So, pagkipag-uro niya kay Kong Kaloy, yun tabi positive and feedback. Digdi sa mga taga-City Hall mo yan, positive and feedback na yan. Nagigibo ni Kong Kaloy Loria na sana matapos na yun. So, maraming sabi pa din, yan naman ang info, digdi sa City Hall. Roger. Sige, thank you so much, Compadre Ngal. Chief Tech, meron ng advice mo. Tamay connection da ining kay Chief Jimmy, kay Pading Jimmy. Sige, ipapasok natin si Chief Jimmy, dyan sa luwang. Tas siya sunakaulay ka ni Congressman Kaloy Andes Loria. For so long a time, di ko man yan pigluluwas tabi, Chief Tech Ramir. Yan ang pigpaparataram na ni Congressman Kaloy. Kaitupan pigdataram ni Kong Kaloy. Ngunyan, na yaon naman siya sa puwesto, igwa na ning mahiwas na sphere of influence, nakahuro ni Pading Jimmy. And ibinareta nga ni na duwa ining mga lagartong bareta na pigko ni Chief Jimmy yung sa Aleco and so ngunyan. So pigigibog ngunyan ni Congressman Kaloy na esfuerzos kumbaga siya ang messiah of peace, political peace. Digdi po sa probinsya ng Albay, kumbaga Pading Jimmy, Chief Jimmy, ang mga dagdag patabi? Go ahead, good morning. Yes, BP. Ay, Padi. Ay na si Pio naman ni Padi. Yung alam ko man siya na. Alapod kaan, lipsas linguas. Gamito mong lengua dila. Ang dila baga minsan na kukuan man. Minsan nga ni, nasasala sa dapat padumanan. Umalo ka. Loko-loko ka. Go ahead. Ngunyan, natunugan ko, area ko pa mambaga ang kasalig. Sarong base, natunugan ko na nasa southern part, partikan sa to yung responsibilidad. Di naman yato. Di sige, sinandang ugtakan mga platika.
sarong nasa inotan sa mga barangay officials and so top leader man niya digdikan na panahon. Roger. Inapod so top leader niya pagkatapos so kapitan pinaghampang duman. Ano daw may intermis bagay ni si Congressman Loria. Oho. Ani daw ngaya kamo? Paghadukan daw ngaya kamo digdi. Ako papakinonsilo ba? Nagadukan. Nagabrasaan man sa daw. Pero parehas masalingaya, nagiulok. An natangi ini ginibo ko. Yan. Gusto ko ipahiwas digdi sa probinsya ni Albay. Tara man sa nangayan ito, public knowledge, na digdi sa Albay, may barangayan ang mga politiko. Lalo na ngaya sa mga suportadores, nagpaparairiwal. Yan. Bako man ariwal na pisikal sa mga social patutsada, social media. Yes. Makanos ngaya ini sa imahen kan Albay. Nagingawa ngaya kita na mapaabante an Albay, pero kung an mga leaders niya to, nagkikriss-cross an mga kaisipan, mga programa, and igwaman siya nin mga economic plano na mapasin. So, paano ta ngayon kung may pakurukuruntra? Paano maabante an Albay? Kaya na sa diri niyang esperso, gusto niya na magpatahaw, maging tulay, maging mediator sa duwang kampo. Binanggit niya kampo kan AKB, Congressman Dikayne, and versus Gobernador Noel Rosal. Di na ko sa atensyon ko pagkatapos kan mensahe sa ampangan kan mga residentes kan barangay, niya ko na-pick up ko itong saro sa interesanting nabanggit mo. Ano niya ko ito? Posibilidad ito? Ay, posible nga ya, Jimmy. Sa primero nga ya, si kong Pido, kapi-kapi ko nga ya, duman sa Kongreso. Kongreso. Pagkatapos, si Congressman Saldico, gari may manifestasyon. But may manifestasyon na willingness na mag-reconcile na digdi sa Albay in terms sa political gap kan na mga politiko, mga leaders niya to. Di kinuaman niya si Gobernador Noel Rosal, tal kumista may manifestasyon manin reconcile. An karon na sa problema ni kung Kaloy Andes Loria. So schedule kan lambang saro. Saro digdi napigahalat umuli si Congressman Saldico. Kaurunon na niya, pero initial talk gari pasiring naman sa kagustuhan tabi pade na magsararo na digdi sa Albay, punaso na itong mga sobrang politika. Taday manigaran, grabe na politika digdi sa Albay. Eleksyon, nakatapos na sa eleksyon, ani restorya manggiraray, baranga-banga an mga tao. So mga supportadores nagharos sige ng barangayan. Igwaning pigapod na deep political divide. Ngunyan, bako da magayo na naghihingaw pararihas manan intensyon na matabangan ng Albay, pero kung nagkikriss-cross ngayaan mga programa sin kaisipan, dahilan sa politika, bako matanos. Dapat sararo ngayaan karampag. Ngunyan, dangogunta, an entrevista niya to eksklusibo kay Congressman Kaloy Loria tungkol sa bagay na ini. Go ahead. Kasama sabi ka nagkaibo kami committee hearing ka na proposal na kausap si Secretary Sala Sukyo ano? Mantang pinagkukyo ni Pandinggin. Go ahead. Sa Congress, nagkakapi kami. Maging na oras ni Governor Noel Man. Sabi ko magkaigo. O go, aram ko magpo ang namamati ni Governor Noel Rosal kuda sa agum niya na malanggarin sa iya. Kaya dapat maayos na ini. Basta po,
may manifestasyon na willingness. Nama patito Jimmy yan. Ang importante, sincerity. Okay. So, ano yan? Mga pirang kwan yan, durasyon ka, pura pirma realitar tabi kong. Dapat pag-uli, susarong na sa Amerika, dapat pag-uli ito, dahil importante ito makauro ni Kong Kaloy. Sige. Kung mag-uli, magdangog sa imo, anong primerong? Actually, si Salvi ang nag-invest ako yan. Kinauro na ko na medyo mag-aray tayo sa mga including kung Pampilong Garding. Gusto niya man na maayos naman ka mo. Sigo, Rosal, okay man? Okay man. Very good na mga action mo yan, tabi. Kung once na nangyari yan, kakulaw na kagyan na nandigisalbay. Ano na hiling mo once na napat sa kuhan, absak na yan? Kaya na magpaparagros sa mga programa sa ibong, mag-iistiga kan sa ibong, halos magtugot naman sa ibong. Kaya pagabot sa karaming surot sa mga infrastruktura, para rin kami gigiho sa galing mataman ni Altamuyang Constituente sa buong Albay. Very good. Yun na yan, tabi pa rin. Ekonomiya, naunang bitan. Inot, na ekonomiya. Economic Ikadua sa growth. mga kaipuan na ibugtak digding public infrastructures. Economic growth na emphasize. Ano? Pwede rin niya dahil isperso sinitabi pa rin na mag-serving mediator o maging tulay sa tahaw kanduang lado. Pero namamatian daan niya na parehas may manifestasyon na okay. Ang kaipuan sa nawan sa nagturuparan ini. Naputol si Pading Jimmy naputol Chief Jimmy so transmission na what happened. Now, yung nga niyan, kahit ito pa, maski ba ko pa na congressman si Kong Kaloy, yun nahiling niya, pero may nagkaperambis niya na otro sa kuya ka nakakahuruntaan pa minsan-minsan. Kaya political peace. O ngunyan na congressman na siya, igwa na ning halangkaw na sphere of influence. Chief Jimmy, maski kay itong daypan kandidaton, iyon pigaparataram kaan, political peace nga ta, hilingon mo, so Capitol yaon na sa mga Rosal Padi Bako, probinsya. 3rd District yaon sa grupo man nara kung Rosal Seda, budan ni Itay Nando, iguan naman. 1st District yaon man sa mga Lagman. 2nd District yaon man sa kung Pido, so ako Bicol Baga, Bako. Yaon man siya sa Congressman Kaloy, yaon sa Kongreso. So kung magaigo ning kanya-kanya ng pwesto man. Dahil nang magpara baranggan, iyon na yan, itong Suki Saldi, tayo ningi si Congressman Saldi, bago pa man nagputok bagay ni Pading Jiming mga flood control ni, yaon na iniduman sa kunyan, yaon na sa Amerika, dahil pa nagputok nga ni ining flood control, yaon na sa Amerika dahil na pinahali kang doktor, dahil nga naka-attender kang SONA, dahil pa nagpuputok ining sa flood control na ini, dahil na dumapinahali sa Amerika kang doktor, ang doktor kan parang Indian-American, mahanap ka ning kunyan man, panahon na ma-schedule mo ito. Kaya, ngunyan sabi ba ni Kong Kaloy, makauli isa na si Saldi, tanganing personal ng maghuroron sindagayod, ano? Ang keyword man sa nadigdi ni Kong Kaloy, once na nagharampangan ni masinsinan, natural harampangan ni sarong lamisa, masinsinan, sinda-sinda sa na ini. Sinseridad. Yeah. Kapag okay na, sa sarong lamisa, naguroro na, pagtaralikodan, ralabukan manggila. Mangyari. Is-iso naman kaso nag-irewal sa Facebook pa, ano? Sa bagay, nasa kwan yan duman, sa mga leader na, pag nagkwan, pumurundo na nga ka, matakas to, magkasararo kita digdi sa albay. Tapanan, pag kwan kan mga programa pagsulong. Takon nagsulong susaro, programa susuklatan kan saro, papakaraotan kan saro, makanoson. Gabos apektado. Gabos apektado. Albay, tagariman sa na ini sa pamilya baga, nagdudurulak sa mga magurang, di sa mga aki, kuruan man, relibong naman. Iyo. Sige. Yan tabi pa de. Ang mga nasagap niya itong informasyon digdi sa kuyang area of responsibility sa pagpapasyar ni Congressman 2nd District Kaloy Loria. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. And yan po ang detalyas na kan alas 10 na bareta. Chief Tech, ready mo na yung ating dyan na stinger. Alas 10 na mga bareta, digdi po sa DCGB. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids,
Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa.
Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Idiretso tando pang istorya bago kita magtapos ngunya na Lunes para mientras. Report! Pading Jomar, good morning man dyan sa First District. Anong nangyari, Tabi? Go ahead. Salamat pa rin, Pio. Pasensya na, medyo nahuro dyan ako pag-report. Natulala ako. Kang kagayunan ni Margaret Britton, ang Miss Grand Philippines International 2025 first runner-up. Dahil ko nang ganda sa yumahan pa rin, Pio. Kan mag-request na maparitrato da siya kataning ako. Demonyo ka. Demonyo ka. Pinaunrahan ko na sa nata masupog man. Buha ka talaga. Naging bisita ko niya na aga digdi sa City Hall. Ang apod talaga digdi kay Margaret Britton. Kan mga nakamit bed. Garet, sigaret. Yan. Taga-tabako ba kayo din? Taga-digdi sa Santo Cristo. Sigaret. Si Garet. Kung saan iprinisintar si Garet sa media ni Mayor Ray Bragais, di Vice Mayor Glenda Ongbongao. Yan, Si Vice Mayor Glenda, iyo inian, kuro kay Riba ka ito digdi ka, nag-uri-intra pa sana si Garet. Yan. Sa mga saradit-sadit pa sana ka itong competition. 10 years ago. Yan ang nakawakawak na suritrato mo sa kinaban. Siyempre. Ano naman dahil ko siya paunrahan? Grabing pakihor. Titulo na ba siya? Grabing pakihor ng God. Hindi ko naman pinadipisilan. Madali automatic niya ko. Okay. Madali ka pala ang loko-loko ka. Ano man, taga-tabako man kaya siya. Pero kung taga-ibang lugar, baka madipisilan pa siya. Kaso bago ba ni Pio, sa pagkikipag-olay kan DCJB News, sinabi ni ni Margaret Britton, na dakulao na maray nakaugmahan niya, ining-al daw na ini, na ito mismong susaiyang ginikanan, magayunon sa pag-akseptar sa iya. Yan. Sa pagbisita niya. Sa iyang sinabi na nagtao sa iyan in inspirasyon sa mga pigirintrahan niya na mga competition, beauty competition, iyo ang suporta kan mga kababayan niya mismo. Yes. Lalo na minsan ba, ilo yan ang bot niya, ang pagbukas niya sa Facebook na hiling niya sa mga encouraging messages kan mga suportadores na iyoan minapakusog sa iyang bot. Si Britton, iyoan dominana pa sa nakakalis na semana bilang first runner-up kan Miss Grand Philippines International 2025, Tubong Barangay Santo Cristo, Cantabaco City. Enot na nag-intra sa mga pageant kang sa eskwelahan. 16 years old siya. Then ang pinaka-primero niyang inintrahan sa Barangay Buwang, so Cantabaco, so competition baga, 16 years old pa siya ito. Sundo na magpasiring na siya sa syudad, hanggang naging probinsya, hanggang naging region, ngunyan sa national. Sigun kay Britton na sa pinagmamaot niya, iyuan makaintra sa international competition. And hopefully mangyari man lamang ngayon din sa lalong madaling panahon. Sa ngunyan ang plano ni Britton, iyuan kundai kundaing plano sa saiyaan Miss Grand Philippines International, mahinguwa siya na makaintra sa Miss Universe Philippines na iyo talaga ang sa iyang sa pinaka-target sa buhay.
sa iyang sinabi pintawan in advice ining mga arugman sa iya na nagpuon sa ibaba na magkaigwasan na ning tiwala sa sadiri. Sabi nga ni, dream big. Yung mangangarap ka naman sana, dakula na ang pangarapon mo, tangani na trabahuhon mo, tangani na maabot mo ang pangarap na iyan. Sa ngunyan na Padingpio, nagpasiring na sa Tabaco National High School si Britton bilang pagbisita man sa iyang eskwelahan kan siya high school. Ini pala nag-college ni sa San Jose Community College sa Malilipot. Sa community college lang siya, kung saan sinabi niya na maugmahon siya sa pag-eskwela niya sa San Jose Community College dahil nahiling niya ang pagrespeto sa iya kan mga kaklase, kan mga schoolmate nga pig-uli ang yamanin katampad na respeto. Iyan, kumpadring Jomar, ang Briton na Bicolano, taga-Tabaco. Roger Ronda. Inapot ko nga ini, dakuro ba ganyan ako kinagkiklaim na taga-dumang ka sa Indamay, ang aki kada aki, foreigner. O, ta-Briton nga ni. Oo. Great Britain. Tapos, taga-dumang ka kung sa ina Banwa, sa First District, o sa Albay. Iyo. Sabi sa ko, ang bagay ngayon si Mama, hilingado ngayon kung iyan, foreigner. Taga din ako Santo Cristo. Sabi. Okay. Ako Santo Cristo. So ngunyan, after kang pagbisita na sa Tabaco National High School, medyo na uran-uran kay Kasubaco, pero dahil siguro maray ng panahon dito sa Tabaco, pwede nang ilawo sa motorcade na in-schedule sa iya kan ipig tao sa iya kang lokal na gobyerno kan Tabaco. Yan ang report. Jomar Bien, DZGB. Salamat pa rin, Jomar. Congratulations kay Garrett Briton, kan Santo Cristo, Tabaco. Tio Karen and Joshua, paano na yan? Ki-end demand na lang tabi, ano? Salamat kan sa inyo paghinanyog. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang